Vaja bain? Voust discuorrer? Meisten Tierkommunikatoren, ja, Entschuldigung, das ist Humbug. Eu craj fetg sco ils blers patruns e patrunas da bestias el sbagl che nu vezzain nossas bestias sco pitschens umans. Eu nu craj chi'd es adüna da gnir cun quist cumprover ed es quist es vaira chai nö. Eu pens che que pudaina laschar ir. Quant bain incleaina la psica da nossas bestias e ingio pudaina e staina eir far cunfins? Das Problem wurde falsch diagnostiziert und das Tier ist sogar gestorben am Schluss. Quist es Emma. Avant trais ons es ella gnüda a star pro noi in chasa cun seis frar. Els giodaivan più o main mincha di in duos. Davo cha'l frar dad Emma es mort, levna perquai far ün plaschair ad ella ed eschan its per ün nouv cumpogn. Tim. Ün giuven giat plain temperamaint. Ma uschè co chi non vain miss avant quai, nu funcziuna. In prüma lingia patischa Emma sot las attachas da seis nouv cunabitant, vegn adüna darcheu chatschada our chasa e dorma perquai aint la sera our in üert. Che la situaziun nun es simpel per meis giat, crai cler, ma eir per mai, per mias cunabitantas nun es uschè simpel da adüna stuair ir tanteraint e da verer co cha ella vegn adüna sotaint. Perquai spereschi chi nu chattain x üna soluziun per quist. Pro meis agens problems psichics e socials tü fess sustegn d'üna psicoterapeuta o cun medicamaints cunter depressiuns. Ma schi dà sumgliaintas spüertas eir per mias bes-chas, quai nu saja amo. Eine Katze wirkt lustlos und zeigt wenig Interesse an Spielen? Das könnte ein Anzeichen für Katzendepression sein. Hör jetzt genau zu. Eir sche la rait es plain cun persunas chi pretendan chi rivan da schoglier meis problem, n'hai dürant mias prümas retscherchas chattà oura impustüt üna roba. Propa discuorrer avert davant la camera lessan be pacs. Üna terapeuta da bes-chas s'ha però per furtüna annunziada pro mai ed es eir pronta da quintar da sia lavur. Es nos inviadi pro la Mazzina. Ella ha üna pratscha qui a Cuoira ed es kinesiologa da bes-chas ed ella savair sche ella po güdar a mai cun meis problem cun meis giats. Hallo. Bun di. Per te in uorden cul tgian? Hi Claire. Chi tü? Questa è una. Hallo. Kinesiologia cugnuoscha daspö cha sun veramaing giuvenila e n'ha là pudü la prüma jada ir pro üna kinesiologa cur cha veva problems a scoula e cur cha n'ha alura propa da dir: «Uei, i dà üna scolaziun chi's po far quai eir per bes-chas». Simplamaing n'ha pensà: «Hai, questa faussa güsta bain per mai da provar da hai, chattar ora che daja tuot per per vias per accumpagnar üna bes-cha». Poss forsa declerar Plü chi nu sa chi che quai es. Ma kinesiologia lavura davo la medicina chinaisa. Las dir i va pels tschinch elemaints, i va per pels meridians, ingio cha quels meridians sun colliats cun ils organs e il i's po uschè in sco ler ora roba. Schi's vezza i desbloccà alch pro quist meridian po quai forsa esser ün indiz chi's muossa cun problems del stomi. I s'ha la metoda per lavurar cul test da muscla. Less dir, pro'ls umans fa quai direct vi da l'uman, ün test vi da la muscla ingio chi's tschüffa sco üna resonanza. I's po ir uschè a tscherchar ingio es la bloccada, ingio es il problem o il stressor aint il sistem. E culla bes-cha las douvra sco surrogat. Less dir, ün uman surpiglia per la bes-cha il surrogat e lura s'poja sco per exaimpel cun pagl o sche sche vess uss il pagl del chan aint in meis man, schi po il kinesiolog o la kinesiologa far il test da la muscla vi da mai per quella bestia. I dà üna metoda per la kinesiologia da bestias chi ha nom ESA, Emotionale Stressablösung. E là esa propi uschè chi's po ir vaira chafuol aint e badair ora pro la bestia, ingio chi'd es il stress, co cha quel guard'ora e sco güdar da schoglier quel. E quel surrogat questo è esser? Nu stost tü esser. Può esser x incün? Può esser x incün. Schi's lavura cul possessur da la bestia, lura funcziuna er sainza alch, perquai chi sa quella bestia uschè dastrusch vaja er be cun metter avant o tour sü uschè. Hai. I nun es düra nö be uschè, boah, tü est ün ja kinesiologia cun tia bestia, es tot darcheu bun. Eu crei propi ed es ün grond, ün lung process id es impustüt eir appunto quista sensibilità del possessur da verer uschè, hai, ah, co vegn eu intuorn uossa culla bestia o cul culla problematica. Sche üna bestia es propi ammalada e ha alch chi duvress tractamaint medicinal classic e nu tschüffa quel perche üna communicatora o üna psicoterapeuta interpretescha alch fos. Quai chi's imprenda el prüm ischem aint in üna scolaziun es cha no nu rimplazzain veterinaris, no nu fain ingünas diagnosas e tot quai chi tocca sclarir medicinal sto gnir sclarì medicinal. Il meglder füss schi's pudess lavurar insembel culs veterinaris, quai füss ün grond giavüsch, crei da blers. Mias experienzas es simplamaing chi ha fich ün grond effet pro bestias, uschè fich svelt vegn qua sco üna reacziun. Also in meis cas special cum es doschiat, dschessast tü quai füss üna buna opziun? Als tü disch, hey, qui pudesse far alch. Hai, provar s'poi adüna. Appunto perquai che tü hast dit stress, füss uschè üna ESA, uschè üna Stressablösung e quai pudessna jent provar, sche tü lessast. Però pudessan forsa far eir sainza camera e ti post davo quintar co chi d'eira per tai, perquai chi dess po schon esser eir fich hai chafuol. Hai. Lura vaina gnü tot pacific ora qua. Ma. E va mo cullas chalurs. Perfect. Ah, bun che no hai fatto uschè bod. Hai. Ah, ed era ün pa pü alternativ co ch'el vess pensà. Che che stos però dir es cha ella es bel melder per ils paziaints e ch'ella craja ch'ella güda. Ed eu m'allegr la seziun in ün'eivna. Less provar da dir aint là pü avert pussibel, ma stos eir conceder ün pain skeptic suna schon. I tuna ün pain surreal. Forsa nu stoi adüna savair declerar tuot. En eir nu sun experts in quist territori. Ün chi ha dedichà la maiorità da sia vita illa scienza dad incler bestias vegn a cugnuoscher uossa. Dennis Turner ha stübgià etologia da bestias i'ls Stadis Units. In Svizra ha el lavurà sco docent e fundà la uniun per persunas chi han absolvà üna scolaziun in etologia e psicologia da bestias. Das Erste, was meine Studenten alle gelernt haben, wenn der Grund eine organische Störung ist, das muss zuerst von einem Tierarzt oder Tierärztin behandelt werden. Und erst wenn das ausgeschlossen ist, das kann auch Verhaltensprobleme verursachen, kann man mit unseren Methoden, also die basierend auf Lerntheorie und Übungen und so weiter, kann man einsetzen. Aber die meisten Tierärzte, die diese Spezialausbildung nicht haben, ja, sie verschreiben vielleicht eine Tablette oder eine Pille und sie haben nicht Zeit, um eine Diagnose festzustellen und eine Behandlung zu begleiten. Verhaltensmediziner sagen auch, eine Tablette alleine reicht nicht. Man muss es begleiten mit verhaltenstherapeutischen Methoden. Ich habe es bei den Recherchen ein bisschen gemerkt, dass es kaum Tierärzte gibt, die sich zu Verhaltenspsychologen oder aber auch Tierkommunikatoren äußern wollen. Ja, ich kenne das auch. Es gibt sehr viele Ausbildungen für Tierkommunikatoren und die würde ich skeptisch betrachten, also sehr genau anschauen. Ein Tierkommunikatorin, die wenigste, also die, die einen Wochenendkurs machen, sie machen Geld, aber es ist eigentlich sehr gefährlich. Und ich hatte auch schon Fälle, wo jemand, ein Tierkommunikatorin, hat falsche Beratung gemacht, das Problem wurde falsch diagnostiziert und das Tier ist sogar gestorben. Und ich möchte auch sagen, es gibt einige Tierkommunikatoren, denen ich trauen. Es ist eine natürliche Gabe. Ich verneine nicht, dass das gibt, dass es gibt Leute, die spezielle Verbindungen mit Tieren aufbauen können. aber ich würde nie jemanden zu einem Tierkommunikator oder Kommunikatorin, die ohne eine Ausbildung oder eine zusätzliche Ausbildung in Verhaltenskunde über die Tierarten, die sie oder er behandelt. Also das gibt es und ich habe ein paar in meiner Ausbildung und ich tue sie auch Klienten überweisen manchmal zu diesen Tierkommunikatoren. Aber eher selten, weil die meisten Tierkommunikatoren, ja, Entschuldigung, das ist Humbug. So, id es lündeschdi bunura, il grond di da la seziun da terapia promazina. Es un bei buonder. Qui füss üna staziun da las s-charpas. Noi sun aint qua. Es funcziuna veramaing uschea cha eu main a tai sün Alpha. Sün quel sün quella plattafuorma dad Alpha esa sco pussibel da tour sü il contact culla bes-cha ed eu veramaing lura hai fetsch lura dumondas fin l'ultim alla bes-cha e tü ingio tü est lura cun quella bestia in contact riva sco da dar a mai üna risposta. Ed id es forsa uschè il prüm mumaint eir il sentimaint da ridicul, perquai cha es sa eir mia prüma experienza, ingio cha ed era surrogat per üna bestia e quai d'eira ün'alpaca ch'eu nu cugnuoscheva e per mai d'eira fich interessant, perquai chi'd es schon uschea cha schi funcziuna propa dad ir sco aint in quel corp e tour vaira ingio es il stress, schi veva era il sentimaint dad esser aint in ün corp da quella bestia. Also eu veva propi il sentimaint ch'el ün culöz lung sco ün'alpaca. I veva uschè purtrets sco che eu cuor sco ün'alpaca sur ün prà, per exaimpel. Hai. Ma quels muossa lura tuot minchatant es hai sai fich clers purtrets o segns o uschea e oter es oter no guardain simmainch chi'd es pussibel. Ok. Aint il prediscuors declera pü precis mia situaziun a chasa ed ils problems cha eu n'ha l'impissamaint cha meis giats hajan. Eu decid da m'occupar hoz cun Emma e da provar da minimar il stress per ella. Davo cha Mazzina ha eruida cha eu sun pront per quista sezzüda, am placha sül giajaditsch e ser ils ögls. Cun instruir a mai da chattar ün lö in meis impissamaints, ingio cha eu am saint bain, maina Mazzina a mai sün alfa. Ün sentimaint agreabel. In meis cas la pel nüda sün ün prà frais-ch. Cha la cuntrada cha Mazzina descriva correspuonda alla geografia da meis üert es casualtà. Però per mai tant pü simpel da seguir las instrucziuns. Uschè suna pront dad ir giò da la s-chala. Al fuond da la s-chala chatta ad Emma. Davo ch'el ha dumandà meis giat per il permiss, am diminuischa el cun mincha respir fin ch'el sun uschè pitschen sco üna furmia. Ed es rampignar sü da meis giat e tscherchar üna foura per entrar. Sta rir ün pa, ma am decid da rampignar aint da l'uraglia ed am lasch crodar. Dürant mia expediziun tras il corp da meis giat güda Mazzina a mai a localisar il stress e tscherchar las chaschuns per quel. Cur cha è, voul dir Emma, communichescha meis giavüsch sün üna attacha invers Tim, sto eir Mazzina rier. E pilvair ün squitsch aint in meis corp, ün squitsch chi's schoglia dürant il rest da la sezzüda infin cha Mazzina maina a mai darcheu inavo pro mai ed inavo sül giajaditsch in sia pratscha. I'm para grev da crajer cha quista güda alch e propa funcziunà, ma cha fuol in mai giavüscher cha quista era la soluziun, nan ver. Avant che vegn però a chasa n'ha il bsögn per facts e rispostas absolutas. Per quellas vegn in tschercha pro l'uffizi per la sgürezza da victualias e per la sandà d'animals. Il veterinari chantunal Giochen Bearth cugnuoscha las ledschas chi pertoccan il tractamaint da bes-chas. Co vezza el nossas pussibiltats sco umans da guarir problems psichics pro bes-chas? Ja, quei ina ina damonda fetg fetg heicla che che sai atgnamein è bu è bu rispunder. Ella ella psicologia vai gie fetg è da saver giudicar il pazient, da giudicar il pazient sainza cun observaziuns, aber in sai giudicar el cun prender si halt feedbacks. In animal sa buc tschintschar, cheu hai jeu il sentiment ch'ins seigi spert lu tier speculaziuns. Titels sper ils veterinaris chi han da che far cun guarir bestias nu daja ingün titel chi'd es protet. Quei ei aschia, ei dat ni quei buc ina nomenclatura ni in num ch'ei schurmegiaus en ina fuorma ni l'autra. Erst forsa dir che in punct che fetg impurtonts, la lescha da protecziun d'animals ha aschi in artikel intenziunaric, nu chi vuol dir che il possessur d'animals ha da tener siu tier en uorden inagada, da è da ina responsabladad cugl animal ei malsauns ni ha in accident. Quei vuol dir el sto tractar el commensuradamain endretg ni el sto halt el mender cass è schar durmentar en el ni mazzar quei tier. Ed en quei connex dat naturalmein situaziuns nua che nus vesin che il possessur d'animals ha buc siu duer ed ha forsa buc tratg tier las persunas ch'ein capavlas dal fatg per quels tractaments. Es quai persunas che els vezzan co capablas exclusivmaing veterinaris scolats o dà eir otras scolaziuns ch'els vezzan co üna varianta? Da nus differenziain buc da principi naturalmein essan nus fetg stretg sin viadi culla medischina classica, quei clar, perquei che leu sainza sin tgei fundaments da scolaziun che vegn tractau in animal, denton da principi datti ei bunas caussas tiella medischina alternativa. Nus vein ella lescha cantonala vein nus in passus, nu che la medischina alternativa, sch'ella vegn practicada commercialmein, quei vuol dir cun gudogn, cun buc mo pels agens tiers, e quella pretenda quella ina lubientscha, quella lubientscha dein nus sut certas condiziuns. Co guardan quellas oura, per exaimpel? Dil mument che nus fein enzatgei invasiv enteifer il tgierp, sa quei buc correct. Dall'autra vart pretendin nus ina scolaziun da basa pertenent schurmetg d'animals. Quei vul dir, nus spitgein da aschia ina persuna ch'ella sefetschi en, schi ei nu in aspect da schurmetg d'animals, ni schi ei nu ina malsogna contagiusa. Ch'ella sappi annunziar quei a nus e che nus seigien informai ad uras. Quei ei facturs fetg importants. Lura pudess scurznir dir schi güda o nö nu giova la rolla primär, be schi fa donn o nö. Quei ei exactamein exactamein aschia. Also il davos quent il resultat digl animal astga buc pitir, igl animal ei gie adina en ina dependenza dal carstgaun, dal possessur. A quella responsabladad steins halt gie prender fetg fetg seriusa ed en quei senn giudichein nus era quels cass. Hallo! Il team es fingià qua. Also in seza scodüna. Riva a chasa e Emma nun es d'intuorn, ma ella po eir esser ün pa a spass. E Timbo. La vegn là. Hey, hey! Pitschna. Sas mo da nos discuors? Hm? E uossa vegn el. Forsa n'ha discurrì cul Fossiat. El s'ha pa spettà cun quai sun uossa ün pain dischillus, sche crei pain spranza che quai ha funcziunà vaiva schon. Ma ei füss eir stat üna fich gronda surpraisa sche quai s'vess scholt uschè simpel. Quista nun es per mai la cumprova che quai sun be tarablas. Chi chi la seziun da prasüra muossà mai es forsa da observar pü consciaint meis jats e forsa da provar ün pa da schoglier ils conflicts sche vezz els e forsa eir activamaing provar a manar insembel els o almain a proteger ella e scha's lavurar landervia. Sche jeu samogna d'üna seziun da per la mazzina, lura provess da communichar cun Tim. Quel ha bsögn da terapia, crai Emma fa simplamaing quai chi'd es scort. Quai scappar da quist psicopat. Das hätte ich auch versucht. Also, wer weiß, es gibt so viele mögliche Erklärungen von Streit zwischen Katzen, dass ich hätte nie angesetzt bei ihnen. Aber ich sage nicht, dass es könnte nicht arbeiten. Sco crai bleras patrunas e patruns lessa bel melder per mias bestias. Schi va per lur bainstar, schi suna pronta d'ir lungs viadis e da dar oura üna pruna raps. Schi s'less però laschar seis raps pro üna terapeuta o ün terapeut chi lavura cun modas chi nu sun propa cumprovà scientificamaing, questo minchün decider per sai svessa. Che chi nu fa süra ingün don es e resta ün sclerimaint inizial pro ün veterinari scolà. Uossa, duos eivnas davo la sezzüda pro Mazzina, n'hai schon sentimaint che poss observar ün pain dapü curaschi o eir toleranza pro meis giats, eir schi dà adüna amo attachas e dispittas. Sche quai es uossa casualità o nö, o sche quai ha da chefar cun tuot otras circumstanzas, nu sai dir e nu giova eir ingüna rolla. E hai, che chi nu fa don, es ok.